Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 61. Mi ta leu fo'i bo, Señor, trese mi bèk serka bo. O Dios, tende mi gritu, paga tinu na mi súplika. Fo'i rant di mundu mi ta sklama na bo, mi kurason ta kai. Abo hiba mi na e baranka, muchu altu pa mi so. Pa motibu ku bo ta mi refugio, un bastion kontra enemigu. Laga mi biba pa semper den bo kas i skonde bou di bo alanan. Abo, Dios, a skucha mi promesanan. B'a duna mi e tera ku ta toka esnan ku ta honra bo. Duna rei hopi aña mas di bida, ku su bida por dura generashonnan tras di otro. Mare e por reina pa semper den presensia di Dios. Laga bo bondat i fieldat ta su protekshon. E ora ei lo mi kanta pa semper alabansa di bo nòmber, i lo mi kumpli dia aden, dia afó ku mi promesanan. Salmo 61 ta un salmo masha bunita mes den kua nos ta pidi pa bida. Pa Dios bendishoná nos ku bida, ku salú, pa asina ei nos por mira Dios su gloria, Dios su grandesa, pa nos por kana den Dios su gloria i su grandesa, i pa nos generashonnan tambe por tin e bendishon di Dios. E salmo aki ta un salmo ku David a kanta riba instrumentunan di kuèrdè, anto ta un salmo tremendamente great ku nos tambe por e ora ei pidi Dios pa kana ku nos atraves di nos bida. Have fun with this journey.